Cześć, od dzisiaj będę odnawiać stare trendy, które są mega stare, więc pewnie wleci mega starych muzyk, mega starych trendów. Więc szykujcie się na to. Dzisiaj wstawię maksymalnie 5 starych trendów, bo ostatnio przeglądałam sobie pierwszy film mojego kanału i zobaczyłam, że one serio były takie, popularne wtedy. I zobaczymy, czy się wybiją tak samo jak kiedyś, bo to są już mega stare trendy. Nawet niektóry trend to było 1 lutego. To już dawno rok temu było. Więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Właśnie za 5 sekund wleci filmik, więc tutaj na tym kanale stare trendy i je będę odnawiać aż do mojego wyjazdu, czyli przez 9 dni.